déboule dans ta forêt avec ton crâne de Broken Hill. Écoute ça. C'est qui je pense au nom de une affaire de couper les tonneaux. Tu ne m'aimes pas, mais tu ne me laisses pas. Est-ce que ça passait de dire mon nom dans tes chansons? C'est la sorcellerie. Mon petit Constant, donne-moi ma corde, tu vas attacher mon boubou. Voilà en balade. Il t'appelle désormais Boubou Diala, qui est Narindo. Concernant la barbue, qui dit que je parle déjà l'entente avec des parents et bien d'autres. Non, la preuve en est que c'est le seul Capi barbu qui m'a répondu. Est-ce que tu as besoin de la commis de Youssoumba pour me répondre? Ton coupé de canal faible, c'est stérile. Faudra encore. Je vais jamais frustrer un manque de car c'est eux les créateurs du mauvais. Si tu es parti lancer Cory, on te dit que je parle du GP Jijika. C'est que tu es le serviteur de BNC, au large de poules, 4 heures du matin, au studio. Le support de featuring de Mola, des papillons. Tu es bête, tu es un bêtard. Et voilà plus toi agir comme le grand frère robot qui est venu me conseiller devant le Blue M. Il m'a dit, quand tu marches, regarde derrière toi. Tiens, c'est toi qui es derrière moi. Je t'ai dupé. Je suis passé par derrière, j'ai attrapé mon cabri. Je suis prêt à faire ta soupe. Et puis tu dis de faire featuring avec Soumana et Baï la bombe. On parle de poupées de galets, on n'a pas dit faut pas passer au bien qui fait ça. Ah, puis de Josiana, tiens immature. T'inquiète, tu sauras avec qui je suis en physique de prochain. Et puis tu dis donc qu'on me donner les habits battre et puis pirate gagne. À ce que je sache, c'est une fierté pour moi de porter les marques de mon pays, créées par les jeunes talentueux pour quartier ivoirien, que de porter les marques étrangères. Tu n'as rien compris. C'est un trois mon manège que j'ai à faire. Continue à m'exploiter en bien ou en mal dans tes chansons. Je vais toujours te conscientiser. Je suis pas venu faire tomber quelqu'un. On reste les voix le coupé les canets à la tête de toute la musique du monde. Dédicace spéciale à Cupital de Genève. Président Morisson, président Zidane, le